Robert, palju õnne kõigepealt. Suur tänu. Nägu on sul naeru täis, on see üks magusamaid võite sinu mängija karjääris? Ma ei tea, täitsa võimalik, jah, et siuke väga emotsioonirikas mäng, et vahepeal siin pinged ei tõuse kõvasti, kisa kära on väljaku kõrval ja väljaku peal ka, et väga huvitav mäng. Palju see sulle endale isiklikult tähendas Kalju vastu mängida nüüd nii, et ka kolm punkti tulid? Meil on kõik mängud siin Kaljuga väga nibin-nabin olnud, et, no, et nüüd lõpuks siis võtsime nagu ära, et sellel on hea meel, et näitasime nagu lõpuni seda tugevust ja sisu, et ei vajunud ära mingi hetke. Ja, no, väga hea meel on muidugi, aga vahet jälle kelle vastu tegelikult need punktid tulevad, et me siin tabeli lõpupool oleme ja iga punkt on kulla hinnaga. Nagu sa ütlesid, just tabeli lõpus väga tihe heitlus käimas, et tundub, et te olete ikkagi saanud nüüd selle kolmanda ringi jooksul ja enne neljanda ringi algust päris hea hoo sisse. Nojah, et noh, punkte on tulnud, kuigi siin Tammeka mäng läks vähe aia taha, aga noh, nüüd nädala aja pärast proovime selle, või noh, nüüd juba esmaspäev tegelikult proovime selle vea nagu heastada, et proovime sealt ka ikkagi kolm punkti tuua. Praegu, kui sa vaatad meeskonda, tunned, et kõik ühise asja eest väljas ja see liigasse püsimane jäämine täiesti võimalik. Jah, kindlasti, et kõik usuvad, ma arvan. Aitäh sulle ja jõudu! Aitäh!